Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halisa sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 6 kan bulan na Agosto taon 2022. Liwat ming ihatod sa Indo ang mga bareta sa Nagangunyan News. Mga baretang tiniripon po Lunes sa Good Sabado. Live po nito kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM as in 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government, ANN, News official FB page, YouTube channel as in Sepio Naga FB page. Sa ngaran kan bilog na news team, ako po ang sendong mga kaibadan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa detalyes kan sa tuyong mga barata, public advisory para sa nagdadangadang na Peña Francia Fiesta ipigpaluwas na kan lokal na gobyerno kan Naga. Aramon tan detalyes sa ki Joel Sulina. Nagpaluwas na ning public advisory ang lokal na gobyerno kan siyudad ng Naga bilang antisipasyon sa nagdadangadang na Peña Francia Festival ngunya na taon para mamantinir ang alert status sa level 1 basado o masunod sa naging direktiba kang DOH asin IATF dangan maging safe ang selebrasyon kang kapistahan sa loob kan syudad. Sa press briefing na inatindiran ni Sepio Chief Allen Riondanga, sinabi kay ni na nasa alert level 1 ang syudad sagkod sa presente. Asin nilalauman na magpapadagos-dagos ini hasta sa masunod na bulan, partikular sa bulan ng Setyembre, kumuhababa ang mga nairirihistrong tinatamaan kang COVID-19 asin igwa ning halangkaw na vaccination performance ang syudad sa paagi kang padagos-dagos na vaccination campaign, kaya nilalaumang dai maaapektaran ang mga nakatalaang kinatuudang mga aktibidad na ginigibo ka mga nakalihis na kapistahan. Nilinaw ni Riondanga na ang mga haliman sa ibang lugar o luwas kan syudad na mapasiring sa Naga sa aldaw kang mga civic activities maging ang mga reliyosong aktibidad, siring kang prosesyon o traslasyon dangan fluvial procession sa kaldawan kang kapistahan kang Birhen de Peña Francia, kinakaipuhang igwa ni vaccination cards na maipresentar na mapatunay na bakunado para man makapagpartisipar asin maging parte kang selebrasyon. Pataas. Mapasiring ka po sa Naga, mabisita ka, gusto sabihin po, ma-attender ka ng mga aktibidad sa fiesta. Hahanapan ka po ng vaccination card na dapat naka-indicate na may first booster dose. Dahil po, ma-attender ka. Igwa pong pig-uurulaya ng random checking, asin pwede i-consideral si border checking of vaccination card. Igwa po ng suhay na policy kayan na ipapaluwas, kaya lang po, habutaman, panginutan o i-preempt itong decision po kang JOC asin po kang HERTF manungod po sa bagay na ini. Sa ngunyan po ang pinaluwas na po kang sa itong alkalde is public advisory na maipreparar lang sa mga mapasiring sa Naga, si mga taga-Naga, si mga mapartisipar. Tangarig pong comes the fiesta, magdesisyon man later on ang IATF na ang maging basihan ngayon baga para sa mga darakulaon na okasyon itong sa indong booster vaccination, si percentage of booster vaccination, ready kita. Kumbaga, mayo na dapat mahamper ang itong piyesta. Sumpay pa ni Riondanga na magiging dalan man ang selebrasyon kang kapistahan kang Birhen de Peña Francia para man sa mas dakul na mga kababayan ta ang maingganyan na magpabakuna asin protehiranan sa diri laban sa pandemya, laban sa epekto kang virus kang COVID-19, asin magindalan man para sa pagkusog liwata kang ekonomiya asin pagdinegosyo matapos ang 12 taon na pagkauntok ng mga aktibidades asin movement kang tao huli sa mga pinapasunod na mga lockdown na labi nakaepekto sa pagbuhay asin ekonomiya kang nasyon. Ang Peña Francia Fiesta maging angkla kaya hindi pong mas mahiwas na pagpapabakuna ta sa interong kabikulan. No? Again, igwa pong vaccination sa nga po din na Pinas lakas. Parte po kainiyo ang tourism and economic revival.
bukasan ang ekonomiya, pero po dapat halangkawon ang porsentahe ka nagpabakuna. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Billion pesos na kapital planong ibugtak kan PhilInvest Real Estate Company sa Ciudad Dinaga. Ang detalya sa halik kay Paulo de los Santos. Pigko konsiderar bilang dugang na value sa Ciudad Dinaga ang Futura Monte Condominium Units na pigtagamahan kan real estate company na PhilInvest nin 1 billion pesos asin itutugdok sa Barangay Triangulo sa saiyang pataratara. Pigsabi ni Alcalde Nelson Legacion na dakulang pribilehiyo sa Ciudad Dinaga ang matugdukan nin panibagong condominium units bilang establisamento nin negosyo huli tauyon sa pagkakataon na igwa ang lokal na gobyerno para sa pagpabaskog kan lokal na ekonomiya. Sigun pa sa alkalde, dugang na oportunidad sa trabaho asin negosyo ang darakan nasambit na kumpanya na nagpili sa syudad tanganing tugdukan kan establisamento bilang investment. This is an opening up new opportunities for business, work, and employment for all our people. This will provide more jobs for all the Nagaños. This will help boost the local economy of our city. This will also improve the picturesque of Naga in that part of the city along Rojas Avenue, Diversion Road. Sigun man kay Konsehal Jose Perez, Chairman kan Committee on Investment, Trade, Industry and Economic Enterprise kan sangguni ang panlungsod, ang paglawag nin negosyo kan mga investor sa Ciudad Dinaga nagpapahiling kan epektibong manehamento sa pasiorden kan lokal na gobyerno kabali na ang mga maray na educational institution sa syudad na masupply nin human resource para sa mga establisamento nin negosyo. Aram po nindo, pag ang mga negosyo naglalawag sa sakong lugar, gustong sabihong kaya nakulukan na nahiling na ninda ang sitwasyon sa peace in order, na factor in na ninda. Gustong sabihon, magayon po, tranquilo yung isa sa tuyang lugar. Kamayo man pong malawag na negosyo, kung bakong tranquilo ang lugar, kung dahil areglado ang peace in order. Mientras tanto, ikinaugman ni Kapitan Alan Berizo kan Barangay Triangulo ang oportunidad na matatao kan PhilInvest sa saiyang barangay huli sa itutugdok na Futura Monte Condominium pigtawan doon kan punong barangay na mataw nindalan ang establisamento sa pagbago kan imay kan Barangay Triangulo na midbid bilang maribok na lugar. Dugang kan Kapitan na nagpapahiling nin tiwala ang PhilInvest sa saiyang barangay dahilan kan pagpili sa lugar na tugdukan kan kondominium. Siyempre, inot na inot, aramtaman na mga panahon ang barangay ko medyo bistado sa na medyo maribok. Siguro sa ngunyan, dahil yaon duman ilalag sa muya, nagpapahiling na ini na ugwang tiwala ang PhilInvest sa muyang lugar na ilaag duman ang sa indang mga kundo. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Mientras tanto, alert level status kan Ciudad Dinaga, COVID-19 alert level status kan Ciudad Dinaga mantenido sa level 1 sa ibong kan mga nagdadakol na nagpupositibo sa nasambit ng helang. Aramon tan detalye sa halik ni Joel Sulina. Poon kan Marso kan presenteng taon na mantinidong nasa alert level 1 kan IATF ang Ciudad Dinaga huli sa mabang numero kan kaso ng COVID-19 asin sa pinakahuring direktiba kang nasambitan ng task force madurar ang alert level 1 sa Agosto 15 ngunya na taon. Sa entrevista kay Alcalde Nelson Legacion na naipaluwas na ang direktiba kang National IATF asin panagos na nalinindungan kang alert level 1 ang syudad. Ini daw pa nga ni igwaning kapi ng mga nairi-report na mga kaso ang DOH o mga nagpapositive sa syudad. Kung sain kadaklima na sa mga ini, mild symptoms ang namatian asin tulos man na nagkararahay matapos na ma-isolate. Naglalaom man ng alkalde na magpapadagos-dagos ini asin dai na maapektuhan pa ang nakatalaang dakulang selebrasyon kang kapistahan sa bulan ng Setyembre asin sa mga masunod pang bulan hulita mayoriya kang populasyon sa syudad ang nabakunahan na
laban sa COVID-19. Apera pa kaini, padagos-dagos ang vaccination efforts kan syudad para sa mga daipa na babakunahan dangan mataunan maning booster shots ang nakapagpabakuna na ngaring mamantinir ang proteksyon laban sa nasambit na virus. Muli, dire-diretso na po yan. Dawa po nga ni may mga nagpa-positive, pero garo kaya kukonsidera na siya bilang normal. Lalong-lalo na mild asymptomatic si classification kan hela na COVID-19. Ang ipapantayan ta itong hospitalization pag igwa. Mukhang iyon na po yan si nagiging basihan kan interagency task force. We have been under alert level number 1 since March 1, 2022. So medyo harahalawig na po. Kasi pareho po pa nasabi ko, sana dire-diretso na po hindi as in dahil maging kulang ang COVID-19 sa pagsilibrar da kampanya Francia Fiesta. Para sa Anagang Union News, Joel Sulina. Yan, tras tanto, antigen test kits para sa dengue available sa mga barangay health centers sa Ciudad Dinaga. Ang detalles haliki Paulo de los Santos. Bilang kasimbagan kan lokal na gobyerno sa usong niya nahelang na dengue, pigmarhay kan City Health Office na ibaba sa mga barangay an antigen test para sa dengue asin isairarom sa training ang mga barangay health workers na may mandatong magkondusir kan testing. Sigun kay Grace Guevara, medical technologist kan Social Hygiene Clinic, an health center kan barangay, ang pinakaharaning dudulukan kan mga nagenyo na nagsasapo nin halangkaw na kalintura, rashes, pagkulog nin tulak, o brasuka, asin iba pang sintomas kan dengue. Pigsabi ni Guevara, en kaso matamaan nin sintomas kan dengue, maninigo magpasairarom sa antigen test sa barangay. Ang mga pasyente sa laog nin 5-7 aldaw. Kung malipasan nin 5 sa 7 aldaw, makalis matamaan kan mga sintomas. Kakaipuano na kan pasyente na magsairarom sa antibody test na available sa ibang health facilities. Pigpaliwanag ni Guevara na antigen test kit sana ang pigbaba kan Department of Health sa lokal na gobyerno. Sa presente, preparado na ang mga barangay health workers sa Ciudad Dinaga sa pagkondusir nin antigen test sa dengue, makalis an sa indang training na natapos kan nag-aging bulan. And yan din ang reason kung tayo binababa ta ining capacity sa mga nasa barangay health centers ta. Para duman pa lang, nasi-check na ninda. Pero kahit po pong maintindihan na ining antigen test, pwede lang gamiton within 5 days after the onset of symptoms. Paglampas na, maximum of 7 days. Paglampas ng 7 days, antibody test na ang kaituan gibuhon. Baka kayo may magreklamo na naman, may pag-test man ngayon sa barangay, di kami pig-test. Pigta-timingan ta kaya yan. Depende sa pirang aldaw na ang sintomas mo, duman nakadepende kung anong klaseng test ang gibuhon. Sa datos na pighiras kan City Health Office poon kan Enero sagkod Hulyo ngunya na taon, nag-abot na sa 133 ang kaso kan dengue sa syudad. Mas halangkaw kumpara kan nakali sa taon na nag-abot sa 102 na persona. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Yan, tras tanto, turnout kan mga nagpapabooster kontra COVID-19 sa Ciudad Dinaga, nag-a-average sa 200 aldaw. Ang detalles haliki Joel Sulina. Kinumpirma ni Dr. Rolando Amoranto, Assistant City Health Officer kan Ciudad Dinaga as in point person sa nagpapadagos na rollout kan vaccination program kan gobyerno lokal kontra sa COVID-19. Naigwa ding 200 na mga individual kada aldaw ang nagpipila para man magpabakuna kan sa indang booster shots laban sa nasambit na virus na ginigibo sa SMC Tinaga tuyong weekdays poon alas 10 ning aga hasta alas 4 ning hapon. Sa pakikipagampangan sa lokal na media ni Dr. Amoranto, sinabi kay ni na average 200 kada aldaw ang nagpapabakuna kan booster shots na hali sa age bracket na 50 anyos pataas. Asin kang nagtalikod sa ng Biyernes, inabot ng 400 na mga individual ang nag-avail asin nagpabakuna para masasaindang first and second booster shots. Mantang may nagkapiraman ang nagpabakuna ding first asin second dose kan sa indang COVID-19 vaccine na nasa edad 18 anyos sagkod 59 anyos. Kabali ang mga immunocompromised.
Di ko konsidera man kan sa indang vaccination team ang mga individual na makakatuwang sa gigibuhong selebrasyon kang kapistahan ngunya na Setyembre, lalo na ang mga members kan JOC na magpabakuna ning second booster shots para man masiguro na igwan ning proteksyon ang mga ini kung sinda magiging frontliner na makakasalamog sa lambang makikisumaro as magiging parte kang gabos na aktibidad sa kapistahan Peña Francia ngunya na taon. Yun nga sinasabi ko sa Indo, itong mga 50 years old and above, yan ang mga pigsabi kang DOH na pwedeng maboosteran. Pero sabi ko, itong mga individual na mga matarabang sa fiesta, yun ang kay puwan mag second booster. Maski ba ko kang 50 anyos pataas. So, pigko-consider mo yan. Ang turnout kang second booster, nag-aano man yan, mas gulpingon yan ang nagpapa-booster ng mga itong nagpapa-first booster. Ang second booster niyan, dahil nga ni sa katong nakaagi, piglimitaran ta lang sa 60 years old and above sa kayo itong mga immunocompromised. Pero sabi ko nga sa Indo, naggugulpita, lalo na binabaan na kang sa tuyang presidente, presidente, na ang second booster itatao sa 50 years old and above. So sabi ko katong Friday, katong Biyernes na nakaagi, nag-400 kami. Dati mga 200 lang kami nag-aabot o 200 plus nag-aabot. Sinabi ba ni Dr. Amoranto na bastante ang supply ng COVID-19 vaccine sa syudad, nakadakli Pfizer para man sa booster shots. Adequate po ang supply kang bakuna. Gusto mo na nga niya magkaurubos yan eh. Actually, near expiring na rin. So, minsan pag may naghahagad nga ng sa ibang lugar, nagsusubli, papasubli mo. Tangani magagagamit. Anong bakuna po? Pfizer. AstraZeneca nga ni, igwa kami. Dugang pa kang doktora na naging mas halangkaw ang numero ng mga nagpapabakuna sa syudad laban sa COVID-19, lalo na ang mga nasa edad 18 anyos sa 59 anyos, maging ang mga nasa age bracket na 12 and 17 na nagpuon naman kan sa intang booster shots. As of today, ang vaccination rate naglangkaw naman kaysa kan dati. Ang pinakamaray ang turnout itong 18 years old hanggang 59 years old. Medyo ang sa tuyang itong sa senior citizen nasa less than 70% pa lang kita. Tapos itong mga ang pinakahababa tadig dito, syempre itong mga 5 years old hanggang 11. Pero itong 11 years old hanggang 17 years old, magmagay ng 12 years old hanggang 17 years old, yan ang maray-maray. Para sa man sa maray ang porsyento kang nagpabakuna ng first, second dose. Saka ngunyan nga ni, nagkakaigwa na kami ng booster para sa 12 years old hanggang 17 years old. Para sa Anagang Ngunyan News, Joel Sulina. Sa iba pang bareta, HIV infection sa Ciudad Dinaga uminabot na sa 58 an bilang ngunya na taon, sabi kan City Health Office. Ang detalya sa haliki Paulo de los Santos. Tanganing mabantayan asin malikayan ang mother-to-child transmission kan human immunodeficiency virus o HIV sa syudad Dinaga, pigmarhay kan social hygiene clinic kan City Health Office na ibosol ang HIV testing sa mga bados sa 27 barangay kan syudad kada kwarter din taon. Pon Enero sa Hulyo ngunya na taon, nagsakat na sa 58 ang kaso kan HIV infection sa syudad, mas halangkaw kumpara sa 43 na kaso kan HIV virus sa syudad kan taon 2021. Sa 58 na kaso ngunyan, tuludigdi mga babae. Saro sa mga babae, sarong ina na nakaulakit sa iyang aki, huli sa mother-to-child transmission kan virus, an HIV infection sa babae na nakaulakit man sa iyang agom, halik man sa iyang ina na haloy naman na infected kan HIV. Huli digdi, nangapodan si Grace Guevara, medical technologist kan nasambit na klinika sa Lambang Bados sa syudad, na mag-avail kan HIV testing tanganing tolos na maisairarom sa burulungan in kaso na magpositibo sa virus. Pigsabi ni Guevara,
na sa paagi kan maninigong medical treatment kan klinika, malilikayan ang paglala kan infection kan HIV asin transmission sa umboy bago pa iniimundag. Saruan mother to child transmission sa pigihiling na kausa kan HIV infection apwera sa exposure sa infected na dugo asin unprotected sexual intercourse. Kaya nag-abiso si Guevara na day masupog magpasairarom sa libreng HIV testing huli tabako lang risky sexual behaviors ang kausa kan HIV infection. Lang siya nakakonfine sa sarong grupo na aramtaman na talaga may mga risky behavior. Kaya puwanta ng mas maging masigasig sa campaign, awareness, lalo ng habutang may stigma pa na naka-attach with HIV para di matakot ang mga tao magpa-test na maaraman ninda na uwamang bulong. Kaya di man matakot magpa-test. Although ang bulong, bako siyang bulong na tatanggalon niya ang HIV sa hawakan sarong tao, kundi ini nakakatabang na mapundo ang kung ano ang gustong gawin kang HIV sa hawak ta. Apwera sa mga bados, subject man sa HIV testing sa mga barangay, ang mga nagenyo na nagsasapo nin tuberculosis asin pneumonia tanganing mahiling kung HIV ang dahilan kan sa indang helang sa baga o huli sa maluyang resistensya. Piglinaw ni Guevara na marhay na senyales ang paglangkaw kan kaso kan HIV infection huli sa pagdakol kan mga HIV patients na matatawan medication kan gobyerno bilang paglikay sa mas dakol pang numero nin mga mauulakitan. Taman lang, dahil na magdagdag ang infection pero gusto tang ma-detect kung si-isay ang mga ugwa para ma-i-refer ta na sa pagburulungan. Sa paagi kayang iyan, saro yan na strategy para mapundo na ang transmission. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Mientras tanto, bus na biyaheng Naga-Manila vice versa padagos na nadudugangan susog sa Bicol Central Station. Ang detalyas haliki Joel Sulina. Dadugangan pa ni biyahe ang rutang Naga-Manila pasiring sa PTEX o Parañaque Integrated Terminal Exchange. Hali sa Bicol Central Station vice versa basado sa pinakahuring datos na nakalap kan nasambit na bus terminal. Sigung kay Terminal Manager Nonoy Reforzado kan July 1 to 15 ngunya na taon, igwaning 62 na mga biyahe ni buses Naga-Manila or PTEX vice versa hali sa Bicol Central Station alagad na dugangan pa inining 10 biyahe o nasa average 74 na biyahe kada aldaw basado sa naging datos kan July 31 ngunya na taon. Ang nasambit na numero hababa pa sa 50% kang biyahe kumpara kan Mayo paning pandemya. Huli ta nag-average ning 200 na mga buses ang nagbabiyahe kada aldaw hali sa Bicol Central Station basiring Metro Manila vice versa. 50%. Okay. Pasiring pa lang kita sa 50%. Tama. Tang 50% is 100. Dati baga ang average diyan 200. Pasir ito ang basta figurahin tango yan itong biyaheng pasiring sa Manila. Manila. Pasiring pa sa nakita sa 50%. Okay. Ang dati baga dyan na talagang average kan dahil pa kita na sa pandemic, nag 200 baga ang biyahe dyan on a daily basis. And di ko pa din ng mga bus company dahil pa nagbibiyahe until now. Like sa Bicol Central Station, like Alps, like Cagsawa, TPNO, dahil pa nga na ito. And ining pigdadarlagan kang ibang mga bus companies, Argo Piltranco, Amihan, limited pa. DLTV, limited pa. Dahil, ito nga ng araw katong sabi ko na in effect pa si 50% na dapat lang nindang ibiyahe out of the total number of units. Nilalauman naman na malangkaw ang gross income kan Bicol Central Station nasaro sa mga income generating enterprise kan lokal na gobyerno asin makuha ang target na 3 million pesos para sa bulan kan July asin sa masunod na mga bulan kunda imahira asin padagos na madakula ang biyahe kan mga buses sa Bicol Central Station. Na development, nasisiguro ta na itong satuyang target ngayon ng July na mag 3 million na plus naman ang satuyang income sa Bicol Central Station, mamimit ta. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, teenage mothers sa syudad ni Naga ngunya na taon uminabot na sa sobra sa sanggatos ang bilang. Ang detalyes haliki Paulo De Los Santos.
Pighiras ni Sheikh Limako sa Malate Population Program Officer 2 kan City Population and Nutrition Office and Health Risks sa teenage pregnancy o pagbados sa edad na 19 anyos pababa. Sigun Kimalate, igwanin tsansa na magkaproblema sa salud kan aki oras na imundag kan sarong babae na nagbados sa edad na 19 anyos pababa. Pigsabi ni Malate na anlawas kan sarong babaeng teenager day papreparado tanganing magbados sa loob nin 9 na bulan kaya igwanin tsansa nin premature birth o kakulangan sa bulan, low birth weight asin iba pang nutrition status. Dugang ni Malate, igwanin tsansa na mapabayaan ang pag-adal kan sarong teenage mom huli sa pagbuhay nin pamilya sa amay na edad. Sa presente, padagos ang nasambit na opisina sa demand generation activities sa mga teenager sa mga barangay kung sa pig-aaram ang sa indang mga pangangaipo tanganing mailikay sa teenage pregnancy. Nagtitinir na bukas ang Naga City Teen Center sa nasambit na opisina para sa mga teenager na nakakadanas in psychosocial problems para sa maninigong aksyon. Digdi sa City Population and Nutrition Office, kairiba po ang buong team, kaiba ang LGU of Naga, bilog po ang samuyang activities, asin padagos ang samuyang suporta, asin hinihingo ami pong mapadagos ang samuyang mga inaapod na demand generation or mga activities na maipadagos itong ano talaga ang mga pangangaepo kang sarong COVID or ano ang mga kaipuhan niya para ma-prevent or para dai siya mag-abot sa inaapod na teenage pregnancy. Kasi igwa din kami mga programa sa mga teen mothers or itong mga badus na talaga na hubin. Igwa din kaming programa sa mga teen mothers, itong nag-araki na. Asin igwa din kami duman sa adolescents na di po sindang mag-abot din sa arog ka itong sitwasyon sa saindang buhay. Sa datos, napighiras kan Naga City Civil Registry Office kan taon 2021, nag-abot sa 268 ang nanotara na teenage mother sa syudad din Naga, kompwesto nin 212 na kababaihan na nangaki sa enot na pagkakataon, asin 56 na mga teenager na nag-aki na nin nagkapirang beses. Poon kan Enero sagkod Hunyo ngunya na taon, nag-abot na sa 113 ang teenage mother sa syudad, kompwesto nin 83 na nangaki sa enot na pagkakataon, asin 30 na nag-aki nin nagkapirang beses. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Mientras tanto, dating Metro Peso Head Jun Mongoso nagpupunksyon bilang Acting General Manager kan Metro Naga Water District. Ang detalya sa kay Joel Sulina. Nagpuuna sa pag-asumir sa pwesto bilang General Manager kang Metro Naga Water District si Mr. Florencio Mongoso Jr. Puon ka nagtalikod na Lunes, petsa 1 kang Agosto 2022. Dangan madurar sa Disyembre 31 ngunya na taon na basado sa Secondment Agreement na hinagad kang MNWD Board of Directors sa paagi kang naipasar na Board Resolution asimping sumitera sa lokal na gobyerno na pinirmahan ni Mayor Nelson Ligacion para man ayudahan ang nasambit ng Water District asin maresolbera na ang kinakahampang ngunya na krisis kang MNWD. Sa pahayag ni Mayor Nelson Ligacion, tiwala siya na sa paagi ni Mr. Mongoso magkakaigwaning pagbabago sa loob kang management kang MNWD sa pagtatarabangan kan lambang mga opisyalis asin empleyado kaini ngaring maresolbera na ang kinakampang na pagkalugi dagan maibalik ang maray o bastanteng supply kan tubig asin serbisyo kang nasambit na GOCC para man sa mga consumers kaini. Pag-asumir ngunyan bilang bagong General Manager OIC, actually OIC, si Mr. Florencio Mongoso Jr. on a secondment agreement, kaipuhan na mamatian niya ang bilog na suporta. Bakulang kan mga empleyado mo nila, lalo na kan board. Nininaw kang alkalde na tabang ini kang gobyerno lokal sa MNWD kung muigwang krisis na kinakaambang ang ahensya lalo na ang pagkalugi
Asin saro ang gobyerno lokal sa bukas na magtabang ngaring maihawas sa problema ang Water District. Si Monggoso, ngunya na nasa MNWD bilang General Manager, temporalyong babayaan ang opisina sa Metro Peso asin sasanglian ni Mr. Nonoy Reporsado para man sa pagpapadagos ng mga programa asin kalakawan kan Metro Peso basado sa pinaluwas na memorandum ni Alcalde Nelson Ligasyon. Ang pinakamaray po siguro isipon as in gibukon si mga katabang sa Metro Naga Water District. And padagos man po sa tuyang pagpipag ulay sa union, sa director, sa manehamiento ng Metro Naga Water District. As in nakahanda po ang sa indong lingkod na mag-extender nin magkakanig ng tabang. Pero ultimately, ang masagibo din mga bagay-bagay, ma-implementar kung ano man si mga napagkaurulayan, iyo po ang General Manager kan Metro Naga Water District. Kaya mahalaga na igwa kang matukaw po dyan na may management skills, may kaaraman sa pagmaniharman kan mga tao sa pagpapadalagan kan opisina. As in, napatunayan ta na po yan kay Mr. Florencio Monggoso Jr. Kaya po nga itinugot ta na siya ang mag-asumir kan posisyon as in gibuhon si magkakanigong obligasyon bilang General Manager kan Metro Naga Water District. So, para sa Naga Ngunyan News, Joel Sunita. Mientras tanto, pending applications para sa socialized housing project ang lokal na gobyerno Naga, padagos na nababawasan. Ang detalye sa haliki Paulo de los Santos. Sa ibong kanhaloy na pagbawas kan labis sa 6,000 na pending applications para sa socialized housing projects kan lokal na gobyerno Naga, nagtetenir na bukas ang Housing and Settlement Development Office o HSDO para sa mga dugang pangpamilya na mawot mag-apply para maging beneficiaries kan nasambit na proyekto. Marurumduman kan enot na sesyon kan 14th Sangguniang Panlungsod, Hulyo 5, Pig Report ni Engineer Rolando Campillos, pamayo kan HSDO, ang nasa 6,700 na pamilya na aplikante kan proyekto na pending ang aplikasyon huli sa kakulangan nindaga asin dagmang na aplikante. Sigun kay Campillos, nagbaba sa labis 6,100 ang pending applications para sa housing project kan syudad. Makaliis matawan nin land title kan lokal na gobyerno sa Liberty Subdivision 2 sa Barangay Kararayan asin sa St. Isidore Village sa Barangay San Isidro. Ang nasa 600 na pamilya na haloy ng aplikante sa proyekto. Sa ibong kaini, padagos ang HSDO sa pag-ako nin aplikante para sa housing project sa syudad din Naga, lalo na may nagpapadagos na proseso nin pagbakal kan lokal na gobyerno sa daga na nakaalokar sa area na nasasakupan kan Barangay Kararayan asin Pakol na haros 14 hektaryan hewas. Pigsabi pa ni Campillos, oras na mapasakamot kan lokal na gobyerno ang nasambit na propriedad. Haros 2,100 na pamilya na haloy ng aplikante sa proyekto ang manginginabang sa gigibuhon na housing project digdi. Isang balag ng bukasan dyan sa parting pag nadagos sa itong barakala na pig-isip sa parting boundary kang Karayan sa Kapakol. So ito po, pag natapos na po ito, tapos nag-explore din po ang dagang ito. Pag natapos na po ito, na-acquire na kan city, ma-generate po ito ng halos nasa 2,100 families na magiging beneficiaryo. Pero po ang magiging beneficiaryo sa apwera sa propriedad na pigbabakal kan lokal na gobyerno sa upland kan syudad, padagos man ang proseso sa pag-purchase kan City Hall sa 2.3 hectares na daga sa Barangay San Felipe para sa parehas na proyekto. Para sa Naga Ngunyan News, Paulo de los Santos. Sa iba pang bareta, limited face-to-face classes sa City College of Naga dagos na sa August 15. Ang detalye sa haliki Paulo de los Santos. Nakatalaan ng bendisyonan ang City College of Naga Almeda Campus sa Agosto 13, aldaw nin Sabado bilang antisipasyon sa pagpon kan limited in-person classes kan school year 2022 to 2023 sa Agosto 15, aldaw nin Lunes. Sigun kay Dr. Magno Conag Jr., Administrator kan CCN, padagos ang manehamento kan eskwelahan sa paglipat kan sa indang mga gamit as in learning materials
gikan sa second floor kan City Health Office Building sa tabang kan Solid Waste Management Office. Sa ibong kaini, mayo pa nin pigbababa na abiso ang Commission on Higher Education sa CCN na nagtutugot sa full implementation kan face-to-face classes sa eskwelahan, dawa piglatag ang mga health protocols kontra COVID-19 digdi, arog kan hand sanitation stations as in temperature check. Pigsyerto ni Konag ang pagkomplikan eskwelan sa physical distancing kada classroom na may sukol na sarong metro kada persona. Huli digdi, day maabot sa 50 estudyante ang laog kan kada classroom sa first year students na may 5 seksyon na kompwesto nin 210 isa-is na katao. Padagos ngunyan ang enrollment kan mga second year students huli naman sa pigtatapos nindang summer classes na natapos na kudta kan nag-aging bulan alagad na abala huli sa COVID-19 infection as in lockdowns na pig-abot nin pirang semana. Piglalauman na mag-abot sa 60 ang numero kan second year students kan CCN para sa mapao na school year. Kaya pigmarhay kan eskwelahan na pagsaroon ang 2 classroom sa Almeda para sa second year students, tanganing masunod ang proper distancing sa saindang klase. Padagos man ang enrollment kan mga estudyanteng ma third year and fourth year sa Biyernes, Agosto 12. Ang second year sige pa man. Ito nga ning iba dahil pa man nakakatapos sa summer. Tapi extend me dahil itong mga extension ta sa naka-lockdown ini, di kita mga klase, and mga teachers na iman. So extended for 1 week. And another week, extended for another week. Kaduang beses ito. So matatapos pa lang sinda. So we are giving them time to enroll sa second year and third year. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Mientras tanto sa iba pang Bareta City Dog Pound ng apudan sa mga sa mga nagmamaot na mag-ampon nin Ido. Balikantaan detalye sa haliki Paulo De Los Santos. Bilang pag-promote sa responsible dog ownership sa siyudad din Naga, Pigmaray, kan City Veterinary Office o CVO na makitabangan sa Heart of Paws as in Paws and Friends, mga non-government animal welfare organizations, tanganing makahanap nin foster parents sa mga layas na Ido na pigdakop kan opisina as in pigkulong sa Dog Pound sa Barangay Carolina. Sigun kay Dr. Junius Elad Jr., City Veterinarian as in pamayo kan CVO, pigsasairarom sa animal euthanasia ang mga nadakop na Ido kung dait tubuson pa kan sa indang mga pet owners sa laog nin 5 aldaw and mercy killing sa mga hayop sa pasilidad, parte kan rabies control and elimination program kan lokal na gobyerno. Bilang humanitarian consideration, pigbukasan kan nasambit na opisina ang Dog Pound para sa mga foster parents na responsible pet owners na maot mag-amponin Ido. Susog sa ebalwasyon kan mga nasambit na organisasyon, pigsabi ni Elad, libre ang pag-ampon sa mga pigdakop as in pigkulong na mga Ido sa Dog Pound kan lokal na gobyerno. Alagad piglinaw na may bayad ng iba pang serbisyo arog kan anti-rabies vaccination as in iba pang animal medical treatment. Pigtawan doon ni Elad na sa paagi kan stray dog catching kan CVO, mapupugulan ang rabies transmission sa siyudad din Naga kung sa'y nanutaran ang 7 kaso nin animal rabies cases as in sarong pigtutubudan na human rabies case kan taon 2021 ang mga ayam na pigpabayaan kan mga kag-ataman na magbalaw-bagaw sa mga tinampukan syudad pigkokonsiderar bilang mga transmitter kan rabies virus. Mga non-government organization na nag-advocate ng adoption. Sa adoption, yung mga pet lovers o dog lovers na gusto magkaroon ng aso na hindi na kailangan bilhin ay pwedeng makakuha doon sa Dog Pound Center na wala silang babayaran dahil yan yung ating napagkasunduan ng ni Mayor Son at saka ng Heart of Paws. Pero yung anti-rabies vaccination and other medications, sagot na ng may-ari. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Mientras tanto, produksyon kan shoulder bags as iba pang mga produkto padagos o nagpapadagos sa lindong kan waste diversion program kan lokal na gobyerno kan Naga. Ang detalyas kayan halik kay Paulo De Los Santos.
Mantang padagos ang paghakot kan pig-apo ng tarpaulins sa syudad din Naga, nagpapadagos ang waste diversion program kan lokal na gobyerno tanganing mabawasan ang basura kan syudad asin mapalawig pa ang operasyon kan sanitary landfill sa barangay San Isidro. Sigun kay Richard Luna, Acting Property Officer kan Solid Waste Management Office o SWMO, sa nasambit na programa pigre-recycle ang mga tarpaulins na pighakot kan opisina gikan sa nasambit na pasilidad tanganing gibuhon shoulder bags na sa presente padagos na pigpapabisto sa merkado publiko sa tabang kan Market Enterprise and Promotion Office. Ang presyo kan siring na produkto madepende sa klase kada item. Pigsabi ni Luna na piggagamit ang income na nakukuha sa production kan shoulder bags sa pagbakal din mga materyales para sa pagtahi nin shoulder bags asin pagkrear nin mga disenyo na nagdudugang sa kolor kan produkto gamit ang mga tela na rejected na sa mga ukay-ukay stores. Dugang ni Luna apuera sa pambakal materyales, pigihirasman kan nasambit na opisina ang income sa mga informal waste sectors na iyo ang katuwang kan lokal na gobyerno sa paglinig asin pagmanihar nin basura kan syudad din Naga. Iyan po anong iyan, ini yung nakukuami digdi yung ano yan, nakukuaming benta dyan. Halos ipig-aano man sa na iyan, garo sige man sa nang irikot-ikot ka iyan. Ipigbabakaling materialis, ta ang pinaka-ano talaga kaya, ang pinaka-main goal ka iyan, mapunta duman sa mga informal waste sector, ipigtatao mi duman kung ano pangangaipunin da, tapos doon mi itinatao sa pakikipag-partner sa satuyang ano yan, lokal na gobyerno kan Naga. Si Maria Sonia Valdez, 53 anyos na solo parent kan Barangay Pakol, na mawalong taon na sa pagtahi para sa programa na kulang tabang sa iyang pagbuhay sa 5 aki ang 10 shoulder bags na sa iyang pigbibilog sa sarong aldaw gamit ang makina. Maliban sa bags, pigtatawan niya nin oras ang pagtahi nin potholders, doormat, asin trapo bilang dugang na produkto. Magkaigoning dikit na hanap buhay, so mga yaon sa mga barangay na ano yan, mga informal waste sector, matabangan ta. Sa datos kan SWMO, sa daily average na 94.23 tons nin basura na piglalawg sa sanitary landfill kan taon 2021, 61.62 tons nin basura undiverted o na-recycle sa lindong kan programa. Huli digdi, 32.61 tons nin residual waste o mga mayo ng pakinabang na basura ang natada sa landfill na igwang estimated lifespan na 15 taon pon kan magbukas ini kan taon 2019. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Iyan ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Naga Ngunyan News. Sa pangaran kan City Events Protocol Public Information Office, sa ngaran naman kan lokal na gobyerno kan Naga, Mayor Son Ligason, Vice Mayor Nenny Diaz, sinman sangguniang panlunsod kan Naga, asin kan bilog na ANN News in Public Affairs Team. Ini ang sa indong naging parabareta, Roy San Ramon, mabalos kan sa indong pagantabay, masunod na Allen Riondanga sa tung Aramon. Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo De Los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan.
Masakit pagbaha. Kapag nagbabaha po igdi sa mo, naglalaog dyan ang tubig na papano ni. Dahil na kami may tubig man igdi, mga kabalyo na kami. Tapos yung mga ibang tawong mga kuya naman dyan, di ba kalaog naman igdi sa muya, makakaagi. Pag mamaawat ko talagang makatulay man igdi sa muya, bako lang para sa dirimi. Sa mga arabot pang sa mga eskwela, kadakol igdi eskwela. Sa eskwela sa Kararayan, igdi ang aragayan sa muya. O kung mauran, ang iba nagsusuro ulit yung plastik. Baga, nakasapatos ba ulit plastik, makamang-kamang man dyan sa. Pero ngunyan, di naman sila masasakitan ta. Pag-abot nga dyan, baga gayon naman ang tinampo. Ako po, nakula po ang pasasalamat ko sa mga opisyalis kang Naga, lalo na po kay Mayor Ligasyon po, sa iya pong mga pag-iriba. Ta kami po nakaganana din footbridge, ay naman po kami masasakitan. Ta kami, anas-anas naman po kami ding mga gurang. Nakula po ang pasasalamat ko. May kakad sa kuyang pamilya. Salamat. Dako lang ng pasalamit mi sa LGU, lalo na po sa tuyang mayor sa Ligasyon, talagang mahiguson. Kay ganing maray na establishment, komportable ang aki, ang mga bados, ang mga durang sa time na nagdidigdisinda. Mas conducive na ang place. Before, medyo salit ang place, ang health center, unlike ngunya na nakula na tapos magayon pa, magiging siya, child-friendly. The environment is very much welcoming environment. Dahil ka na maanong magdyan ka, magiging komportable ang pagmati mo, lalo na mga staff, mga BHW volunteers, mga marayman po pati ang pagtatanggap sa mga tao. Kang nahiling ko na ang pinakaano niya, napawaw po talaga ako. Sabi mi nga ni kang mga kairabanan ko, wow, magayuno ng maray. Kay Mayor Sunny Ligasyon po, dako lang pong pasalamat mi tigda sa Zone 4 Triangulo. Nagibuhan ng paagi para po mapamarinig sa muyang tinampo tapos sinipon drainage. Dahil na siya magbabaha. Kulang unra para sa muya, lalo na sa muyang mga mayong tultul na mga agihan, kadto. Pero ngunyan may magayon na kami agihan. Ini araw pa yan, kung nahiling ko nindo yan, mga duot na yan, tapos hindi, sobrang laboy, dahil minaagihan. Kung ngunyan, ay wow, madali, saka maiyahay na maliwanag na ang pagiling. Bako na siyang puro basura pa to, puro plastic. Mayo siyang paginabang, kasi garo lang talaga siya kadlagan. Katong mag-ibo na siya, araw kang nagka-emergency kami, lalo na ako. Madali ako nakadalagan sa tinampo, madali ako nakahagad ng tabang, madali ako nakakuha ng sasakyan para makaabot ng hospital. Kasi karahayang kani, sa kasarupang ngunyan, imbes na si mga aki iraw pero sa luwas, yun na sila dito, nagbubusin ng basketballan, okay na. Kami po, nilipat kami digdi hali sa squatter duman sa Habang. Pasalamat po kami daw para paano, nakahali na kami duman sa baha. Kaya lang sinangyari nga ni si Agihan. Si Agihan may sadit, tapos malabo yun pag mauran, hanggang digdi po sa laog. Grabe ang laboy digdi dati. Kaya ito nga may kasulo digdi, hindi nakalaog ang bumbero, kaya natupok si sarong buong harong digdi. Duman po nga isa Agihan, masakiton digdi yun ikudo sadit. Tapos po unyan, sa hirak ng mahal na Diyos, sa tabang po kang gobyerno, napakarayan sa muyang ini yung tinampod, naparani na po lalo. Hindi na kami nag-aagi. Mahiwas na, madalion na ang mga nagraralaog na mga ma-deliver tubig, ma-deliver gasol. Pasil na po para sa inila. Maugmo po, halos gabos man po kami nagkaurugma dahil malakaw kami, dahil na malaboy. Dako lang pasasalamat mi po kay Mayor Ligasyon, saka po sa ginhawang naginyo po, lalong-lalo na taday po kami digdi pinabayaan. Sa pakiulay na din po, Nindo, nakaabot sa samuyang kaaraman, nakaipuhan na talaga na magpatugbok magkaigwanin sa diring satellite market ang Barangay Pakol. Ay dago lang tabang ta kung sa dahil ka ng kwenta kung gulpining parabakal, mas maray. Kinsa katong naglalako, nagtutuyo ka, mga anpiga-agihan pati, kung bisis kadudo tampa, maabot mo lang tong harong na papabakalan mo. Dako lamang pong tabang an harong kayo.
kadako lang kaugmahan ko. Taharon nina ang pagsasaod-saod ko. Maedad na ko. Papasalamat ako kay Mayor kung nga dagos ang samuyang ini. Kuyan, dako lang kaugmahan ko sa kuyan sa iya. Mabalo sana Mayor. Ini pong proyekto pong ini, magiging pong kapakinabangan kang mga taga-barangay Pakul, asing kang pagtaraid na po igding barangay, na nagdadayo po igdi, tayawon po, bako na po yan drawing. Ano po, aktual ng pikigibon ninda. Ako po nagpasalamat na nagkaigwa ng satellite market. Papasalamat kami kay Mayor, na anuhan niya na magtakudigdiyo ning saudan, tanganing haranina ang samuyang pagsasaudan. Papasalamat po ako kay Mayor dahil linagan igdi ning satellite. Sa kamaugmahan, nauugmaan mga tao digdi, kinagan ni Mayor ning satellite market. Nandito na, para naman kita nararanasan. Ang saya natin ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan. Maumang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan. Papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Ngayon na, nakaulit sa kasaysayan. Naganap, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay nadudugtungan. Mapag-alaga, mapitiwalaan, iba'y na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naganap na upan, nasasabigan, nakakataman sa tutungan. Sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now again tomorrow, we can better be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Naganap, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naganap, tayo na, ang galing ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay magdudugtungan. Mapag-alaga, magtitiwalaan, iba'y na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naganap, nalalakuman, naganap, nasasaligan, naganap, nangangataman. Naganap. Kay Mayor Legasyon, asin ang sayap kaibahan sa konseho, dakulaon po ang samuyang pasasalamat. Ang sayap pong naisipan digdi yung proyekto samuya, dakulaon na maray na magiging benepisyo, lalo na sa maabot pang panahon, ang mga aki mina, makuapo, ang manginginabang, kang proyektong ini yung magayon. Ninulit asinda na ang mabenepisyong maray na halawin.
kuyan po niyo, kaduduutan, pano ning basura. Iyo po nga ni ang samuyang pinaka-numero 1 pag nagrarabo, sinasakitan kami. Por dahil nga ni iyong naging dump site. Pag nagtataob, lalo na pag tigdarakol hanggang tinampuan tubig. Ang tubig digdi samuya talagang halos nagaabot habayan. Nagtatagiti pa sana, ang ginigibo man kan samuyang kapitan, pinapa-evacuate na. Tanganing magkaigwa kami ning solusyon duman sa perming pagbabaha, lalo na pag tag-uran. Pag high tide, talagang inaabot digding ning halangkaw na tubig hanggang tinampo iyan. Na narealisa ni Mayor na medyo kulang si nainot na proyekto, kaya ang ginibo niya, pinag-isipan niya na magkaigwa ning improvement. Na iyo na po nga ni iniyong riprap na iniyo na pinadakula para mas magayon ang maging benepisyo kan mga taga-LBC na nag-erok igdi sa Sabang. Ini pong trabahong iniyo, marahay po niyo para sa mga tambay, araw kong mayo pang agom para makatabang-tabang lamang sa mga magurang. Dakula si sa indang kaugmahan por dahil nga ni dakulaon ang magiging benepisyo. Dating problema magkakaigwanan ning magayon na solusyon. Salamat kay Mayor Nilson Ligason ta natupad manggirare ang samuyang pangarap na makaigwa digdi yung riprap. Kami po nagpapasalamat kay Mayor sa city government na kami natabangan tulos na tawang kami kang samuyang kahagadan. Kababan po ini. Kaya po, hinagad mi kay Mayor Ligason na kung pwedeng magkaigo kami ning road tapping kan samuyang lugar na tulos man na tinao sa samuya ang samuyang kahagadan. Hinagad mi dai po pasan na haloy asin po na itao man po tulos samuya. Po mga inot na aldaw, ang lugar na ni talagang hababa, dikit na oran tinutubig. Ang karahayan po kani yung napalangkawan sa muyang tinampo. Inot, may mga aki po kami nag-i-eskwela digdi. Karami po ang eskwelahan digdi yung Triangulo Elementary School. Pag nag-uuran, dahil na po babahaon, dahil na sila malabo sa tubig. Hello po! Kumusta po kayo? Tulad ng maraming mga lokalidad, the COVID-19 pandemic and its resulting economic fallout caused every one of us substantial hardships. At yung hirap ng 2020 at 2021 ay maaaring naging mas malala pa siguro kung hindi naging maagap at nag-step up ng mga programa ang aming city government through our Metro Naga Public Employment Service Office. Here in Naga, we localized national programs gamit ang lokal na pondo para mas maraming magbenepisyo ng mga Nagenyo, katuwang ang ating private partners. Una sa aming listahan ay ang Naga City Community Employment Program which localized Doles Tupad na nagbigay ng short-term employment para sa aming mahigit na 7,000 na mga informal workers na pinaglaanan ng 25 million pesos na pondo ng lungsod. Para naman matulungan natin yung mga maliliit na negosyante at sila yung maging katuwang namin sa pagbalik ng sigla ng ating ekonomiya, the city allocated 10 million pesos para simulan ang Naga City Business Stimulus Program. Parang katulad ito ng Pondo sa Pagbabago at Pag-asenso o P3 program ng DTI. Ang programang ito ay nagbigay tulong sa aming 157 micro and small enterprises na may 510 workers. Ang pangatlo ay para naman sa aming mga kabataan. Kung merong spesang dole, here in Naga, mayroon kaming SEFE or yung Summer Employment for Enrollment Program na nagbigay naman ng tulong sa 420 students to earn for 20 days. At ang ikaapat ay ang Naga City Tabang Tugang Program na nag-localize naman ng AKA program ng OWA that help displaced workers with startup capital to help them engage in home-based and online livelihood undertakings. 67 enterprises at 76 employees ang natulungan ng programang ito na may funding na 350,000 pesos. Our Metro Peso also understands the need for an online platform kaya bumuo sila ng Facebook page which hastened their online referrals reaching more than 670,000 individuals and gathering 23,000 followers. Katuwang ang private sector, our Metro Peso was able to realize programs such as tablets for kids of informal waste segregators covering 250 beneficiaries. Naglunsad rin sila ng Bike for Livelihood project covering 15 beneficiaries.
At ito po ang kwento ng aming bayanihan para sa pagbibigay hanap buhay sa aming mamamayan. Kadto po medyo talaga nadidipisilan kami. Halos pigpipintuan gangani kami na naglaralakaw na sana kami dyan. Nagrabos kami, alagad na hiling niya si kamukhakan mi. Otro aldaw po o nakaaging duwang aldaw. Yaon na po si matrabaho para mapakaray si samuyang agihan. Sangon yan po, agayon, dahil na kami nakakamati nin pagbaha. Bakong araw po katong mga inot na aldaw. Nagpapasalamat kami ki Alkalde Son Ligasyon sa pagtao sa Samuya nin atensyon. Bako lang po kami sa paghiling ni, bako lang kami, kundi halos ang 27 barangay tinataanan niya nin atensyon kung manunungod sa problema kan kadaklan. Naga is a fast-growing city. Yung urbanization natin mabilis. So, ang nagiging effect niyan is meron tayo ng urban heat island effect because wala na nga tayo paubos na yung mga puno natin sa urban areas or sa built-up areas. We're having problems pagdating sa flooding. All of these problems, we were trying to address using conventional methods before. Yun na yung mga tree planting. Pero, yung nahalata kasi ng leadership natin ni Mayor Nelson Legasyon is that every year, pare-parehong location lang yung nire-reforest natin. And it's always inside the protected area of Montesarog. Yung mga tinatanim doon, they're not surviving. And worst of all, yung impact na mamimitigate sana niyan, hindi nakikinabang agad yung community kung saan meron mga tao. So the decision was made na we need to plant more trees dito sa built-up areas. But the question was, limited yung space natin. We're having difficulty in identifying saan pwede ilagay and ano yung gagamitin natin na method para ma-maximize, ma-balance natin yung need na ma-maximize yung space and area for economic reasons and at the same time makapagtanim tayo ng mga puno. Doon na tayo nagkaroon ng idea ng urban afforestation. So yung kinoin ni Mayor na term is forests in our midst. Site that we identified and very ideal siya symbolically and at the same time practical purposes was our old landfill. Ang ginawa natin doon sa first site natin is we followed yung Miyawaki method. Nakipag-cooperate po kita sa mga organizations at insiring man sa mga neighborhood association and especially some developers. Tangari pong ipresentar sa satuya na pagtarabangan na kaagan ning greening ang sarong open space. Arog po kay niyong sa Villa Sorobella. Ang easement po ay sarong mas dakulang opportunity para sa reforestation. Pag-develop kang embankment na yan, ay nadidepensahan palan personally ang sa indang property na day abuton kang pagtupag. Asin siring man, ma-retain duman sa area na to ang inaapod tang water retention. Ang karahayan kang pagkakaugan ng kahoy sa mga eskwelahan, arog sa Muya sa Kalawag Elementary School, nagdadagdag iniyo ning presko. Lalo sa mga classrooms minta, talagang grabe ang enclosed bagang maray. Dahil man kami air-conditioned room. Pero ang mga kahoy na nakapalibot sa Muya, nagdadagdag ning shade para sa mga aki, pagkarawat minda, may limpoy manggirari pag nagahalat sa mga magurang. Nagtataoy ning presko sa mga kaakian. Para masabita na ang satuya pong pagtatanom, bawat puuning kahoy na sa tong magigibo, the soonest possible time is something that will give us a defense or a resilient area in cases of climate change. Yan ang pinaka dapat na pong paghandaan. Kadto, ang tinampumidigdi, talagang makanos ta laboy. Pero kang nasiminto naman po, nagmamang kami. Naghagad kami kay Mayor na sana masiminto man ang samong agihan. Na tupad man po. Laboy yun. Ang chinilas mo, abot na digdihan laboy. Ang laboy ka digdigaro itong dalipay, nagdudukot talaga.
Mas magayon na po ngunyan kaysa katong inot. Masakitan po ka talaga kadtoyo ta. Ang agihan, malabuyon. Tapos ngunyan, okay naman po. Yan, kung may service ka, madali. Pero malakaw ka, tinampo naman. Bako naman po labuyan. Maugmaon man po kami. Maugmang maray ka. Natabangan kami ni Mayor sa negasyon. Mayor, salamat pong maray. Ta kami nagkailaw, nagkatubig. Nagpamaray ang samong digdi. Dahil na kami binabaha. Duman sa inalian mi, pero may kaming baha. Hindi sa nilipatan mi. Napamaray man po kami. Nagdayon ang kinampo. Sa derimi na ang luti. Dati po, grabe ang baha Migdi, lalo kung makusog ang uran, mayong makaagi, pati mga eskwira. Kaya po kung mayong-mayo kami, dahil kami makaagi, matios talaga kung mayong masubli sa katarain. Tubig po dyan, naglalangkaw, tapos nakakalot itong daga, di nagiging garubalo na. O, mahirap na po mag-agi dyan. Nagpapasalamat po kami kay Mayor, tanatabangan kami kantulay, may napagibuhan yung paagi na dahil na kami bahaon. Saka makatakot po baga kung naguguho na, dahil maarang pagturog mo pagbanggi, pagmata mo kaatong na. Naging rahay po ngunyan ta. Maana naging problema ang mga tao kung ano man kakaipuhan o igwa bagang emergency. Madali po makaagi. Maday na po siya nagbabaha. Kaya dakula may pasalamat po yan kay Mayor. Papasalamat po ako kay Mayor sa pagtabang sa muya sa tulay kan sa muyang residente na Sonapor. Saka po si itong mga tao na nagpakaray po kayan. Gawa. Dahil may po gaanong listado. Pasalamat may manggararit. Kasi hindi po nag-ipon. Yaon pa po sinda dati sa Carolina Elementary School. Makahandal po ta harayo ang biyahe, asin harayo po ang pagpapaduman. Minsan po ang pagkaudto, day may mahiling si mga aki kung nagkakana. Pagsusundo po, dipisil talaga tama yung sakayan. Mas napagian na po ta ako, saro man po ako sa nabinipisyuhan na tawaning trabaho kang Yabo Elementary School po. Kung face to face na po, ugma akong maray dahil paghali ko po igdiyo sa harong, kay riba ko na po ang mga aki sa eskwelahan. Asin pag uli po, pagkakaninda, na babantayan ko na po sinda sa pang-oral daw nindang paglaog sa eskwelahan. Bis na ipapamasahe mi po, ibabakal mi na sa ng pagkakan, isnakan, dahil harani na lang po. Maugma kami na may Yabo Elementary School na. Ini po, saro sa pwede ming dumanan pag oras na may bagyo, may kalamidad na daytangan ni inaasahan. Salamat po sa tabang po ni Mayor Son Ligasyon, kang LGU Carolina na magkaigwa asin maitugdok ang Yabo Elementary School na magagamit mi po panghabang buhay kang mga aking nagkakralasi po igdi sa Yabo. Pagdating namin dyan sa likod kang simbahan sa Orchard, Concepcion Grande, sakop kang Montesilo, nagbaha man, duman kami naglangoy-langoy. Awa ng Diyos. Pagdating itong mga panahon, may tao parang naawa sa amin. Noon hanggat ngayon, hindi ko ikalain nga, natawahan kaming bahay nga, hindi na kami magtawid sa ilog kung may baha. Salamat po, Mayor, na pigtawanan ming arog kaning project ninyo, hali sa syudad. Mayor, kung nakarinig ka. Salamat po, Mayor, kung narinig mo ang ano ko, kasi di ko nga ikalain nga ito tinatanggap namin, kasi ang kailangan namin tirahan kasi naano kami sa baha. Ulan at init nandun sa amin sa likod ng Montesilo kami nagaano nga, hindi na kami maglangoy-langoy ng pagdating ng bagyo at ulan. Sa paglipas ng panahon, unti-unting naiipon, nakaraan at alaala na kay ganda. Ngunit kahit pigilan ko man, ang nakaraay maiiwan, at sa paggalaw
ng panahon, mapapalitan ng bagong ngayon. Tingnan mo ang naga, ang laki ng pagbabago. Ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroon di magbabago. Proud ako maging nagenyo. Pagsisikap ang naging daan upang pangarap ay masimulan. At ngayon nga ang aking tingnan, ibang-iba na ang aking bayan. Yeah! Tingnan mo ang naga, ang laki ng pagbabago. Ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroon di magbabago. Proud ako maging nagenyo. Maraming beses dilim nagdaan. Bayan ay sinubukan. Dahil sa paninindigan natin, wala tayong hindi kayang gawin. Tingnan mo ang naga, ang laki ng pagbabago. Ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroon di magbabago. Pakikipagkapwa-tao, edukasyon sa bayan ko. Proud akong maging nagenyo. Tingnan ang pulis na ang pag-usad sa aming bayan ng pagpumulan. Proud ako nagenyo. Proud ako nagenyo. Proud ako nagenyo. Proud akong maging nagenyo. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan.